Cheraikom nang ma? Khei cheraikom nang ma? Sixth Schedule doktang lo ma? Sixth Schedule ingtang tang lo ma? Hemprek longle. Non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebi atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-team Karbi Anglong. Laso a-team Karbi Anglong atum, Anglong atum pi apotsi klem ahedet lo lake. Pi apot klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthirlong Katharli, lahelo mathek ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, chok than nangne, amethang methang ta bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulo tangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la, non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi, non lahaihui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema, rat le latum aphan pathithi pulo tangte latum ta jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti konar adim lo ma ilitum jasemet vote kejoklo. Kroikre pusta hala vote kejok ani pen kopine kopine manghudetpo ajahak atum bang hala dak berdam chetiti. Laso abangke ilitum chepekeng nangpo, labangke chethan chimun nangpo, ningkan arjon arjon itum kachethan nangji abangke lahelo. Lale kekeng lote kechok ilitum ke. Asapso ave ilitum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abangke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo apor lo, non abangke kosonsi itum det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan pherangke atum nangliphan karju ahut Tuliram Ronghang abang nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo chinine kemanghu chekrongdet labangso. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulo tangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobai nai abang lo. Lam kachobai nai abang lo lapen angthin keheno nai abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lam arjan chenamlo. Halaso alam arjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo pu. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Kachini ke Ajit Kumar Dey, alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot.